Většina vtes Erika Ferencová, Hinmange 13 beř, Pirafande základní škola Šalonová, Piravane 6. třída, Učinavman, Kama v téhle vzdělanou, teď mám te vyučino, Kama v téhle cukrářka, Vajzdy Kava Sarso, Kama v Ker, Tekera Peskry Fajta, Čave, Palis Kama v tom, te si Kavel Peskry Čave Sarmajnen te Dživel, te pomoží na ladák, te puripen, ledá deské, te pomoží nám. Teď si nám pro Čave, tekero buči, tável man lači budoucnost, dživipen, na Kama v tável, kana sar odžene varisave. Hoj, hine avri, bezdomovca, na Kama v kada, na Kama v tável, saraka naučávi v 15 páre, Kama man te první te vyučino, tável, lači čaj, slušno, vzdělíme návry. Tável mám prostě lačo dživipen, kajmara kanadika v Varsavin džene na lačo dživipen, očave cerpinen. Hinmange páro, palkajson, na Kama v kada te dáčo pez míre čavenge, Kama v kada dikeno sudahin radost, kajna na džane sudahin bok, ničkaj so sudahin duk, te na džane sudahin doktora. Sardi kavme, kav prekara dživipen, saro cikne čavore meren, hinmange paro, džane sar. Devloro dikala, džanenge paro.